A pustis de ses meses acabat su divietu de movimentare sos capos bovinos fora de Sardigna pro neche de s'epidemia de dermatite nodulare contagiosa. Isortas sas ùrtimas dudas pro sa vacinatzione de sos capos, su de no èssere arribada a su chentu pro chentu fit faghende dannu a sos allevamentos. Ma a pustis de unu cunfrontu intre Regione e Ministeru de sa Salude est arribadu su parre in favore fintzas de su Centru de Referèntzia Natzionale pro sas Maladias Esòticas, chi at inditadu sas conditziones pro pòdere movimentare sos animales chi s'acatan fora de sas àreas non prus in barantena. In Sardigna non si registrant casos novos dae Santu Gabine. Estintos totu sos setantanoe focolajos, sos ùrtimos duos in Oniveri los ant decrarados tancados in Nadale. Pro che fàghere essire dae sos divietos sas zonas interessadas dae sos ùrtimos focolajos si depet però isetare barantachimbe dies. Pro che pòdere fàghere essire imbetzes sos capos dae Sardigna, sos allevamentos depent rispetare unas cantas conditziones. Cuntenta sa presidente de sa Regione pro su resurtadu arribadu gràssias a s'impinnu de totus, de su matessi parre Coldiretti Sardigna. Su presidente Battista Cualbu però pedit chi apreten pro sos azudos. Su binti de martu at a cumintzare s'udièntzia in Corte de Assise de s'apellu pro Igor Sollai, cundennadu in trìbulas a s'ergàstulu chin un'annu de isolamentu diurnu pro s'omicìdiu de sa muzere Francesca Deidda su deche de maju de su duamiza e bintibàtoro in Santu Sparau. Sa difesa, rapresentada dae sos abocados Carlo Demurtas e Laura Pirarba, pedit chi non siant cunsideradas sas agravantes de premeditatzione, crudeltade e difesa minorada reconnotas in primu gradu e chi li mìnimen sa pena. Pro sos legales Sollai no aiat pianificadu s'omicìdiu dae meses comente si leghet imbetzes in sas duchentos e duas pàginas de sa sentèntzia de sa Corte de Assise de Casteddu. Pro sos zuzes Sollai at mortu a sa muzere pro dinare e in sa sentèntzia s'acatan totu sas fases de su delitu, sas chircas in lìnia supra s'impreu de su cianuro, s'omicìdiu, su de aer postu su carasu in intro 'e unu borsone e l'àere cubadu in sartu in su sartu intre Santu 'Idu e Sinnia, Su 'e àere chircadu de istorrare sos suspetos, sa cufessione pustis ses meses dae su delitu, chi sos zuzes cussideran unu torracontu personale. Segundu sa difesa, imbetzes, Sollai at mortu a sa muzere a pustis de una briga ca si cheriat iscropare. S'abocadu de Andrea Deidda, frade de Francesca, parte civile, at espressadu fidùtzia in sos zuzes e si isetat sa cunfirma de sa sentèntzia. Est una realtade criminale chin nùmeros importantes sa chi essit a campu dae su bilànciu de su procuradore capu de sa Repùblica de Tèmpiu Gregorio Capasso, fatu in s'ìnteri de sa cunferèntzia pro s'imprenta chi tancat s'annu giuditziàriu in Gaddura e aperit su nou. Semiza e chimbichentos sos fascìculos e sas notìtzias de reatu a gàrrigu de pessones notas, belle tremiza e chimbichentos a gàrrigu de disconnotos, secuestros de droga in sos tres portos gadduresos de Golfu Aranci, Santa Teresa e Terranova, petzi in s'Ìsula Bianca barantachimbe sos chilos de cocaina e setanta de mariuana. E sas operatziones che a cussa fata in su mese de Nadale, chin bintiduos arrestos pro tràficu internatzionale de droga chi aiat base in Terranova. Ma fintzas su cumpartu de s'edilìtzia est una ferta aperta, paris a su tantu semper in aumentu de casos de còdighe ruju. Pro parare fronte a custos nùmeros chi ghetan pore su Ministeru at acolliu s'apellu fatu dae su procuradore capu aumentende s'orgànicu chin duos magistrados. In sa zona industriale de su Pranu de Ottana e Bolòtana, a pustis de su fallimentu de s'industrializatzione fortzada in sa Sardigna de mesu, como si bien petzi pupas de capanones dirrutos e su locu est abbandonadu. Sas aziendas chi an poderadu sun pacas e dan traballu a chentu pessones prus o mancu, ma diat pàrrere chi in custu tretu de Sardigna s'àndala pro unu mudamentu birde siat zai sestada. Carchi cosa zai si biet, che a cuss'istrutura arba chi paret una botza gigante, e si tratat de un'impiantu chi collit energia. Franco Saba, sìndicu de sa bidda, cunfirmat custu mudamentu. Un'àtera novidade, difatis, sunt sos impiantos fotovoltàicos in un'istèrria de chentinas de ètaros a costazu de pacos cubiles chin gamas e àteras atividades agrìculas chi provan a poderare pro non si che mòrrere. Che sunt colados duos annos e mesu dae sa nàschida de sa cabina de regia in su territòriu, chèrfia dae su ministru de sos Trasportos Matteo Salvini, pro fàghere arribbare a Nùgoro puru, ùnica tzitade galu chentza in su duamiza e bintises, sa ferrovia a iscartamentu ordinàriu chin su progetu pro sa Nùgoro-Abbasanta. Unu passu importante pro cullegare su capoluogu barbaricinu chin Casteddu e chin sos àteros centros mannos de s'ìsula. Carchi passu est istadu fatu tzertu ma, a pustis de una fughida in printzìpiu como est totu firmu. S'istùdiu de fatibilidade de Rete Ferroviaria Italiana l'ant presentadu un'annu faghet a su Ministeru de sos Trasportos, ma galu su pianu de fatibilidade econòmica non b'est. Est istadu mentovadu in Nadale de s'annu passadu in su pianu regionale de sos trasportos. Pro sa Cisl Nùgoro diat èssere profetosu un'interventu forte e cumbintu de sa Regione e pro apretare s'iter sa Cisl natzionale puru est contribuinde pro fàghere interessare su Ministeru de sos Trasportos a sa pràtica de sa Nùgoro-Abbasanta.